Сывлӑх сунатӑп сире пурне те. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн тӗп темисем ҫапларах. Муркаш районӗнче пурӑнакан йӗкӗреш яшсем Мускавра Кремльти президент полкӗнче службӑра тӑма тивӗҫнӗ. Чӑваш наци телевиденийӗпе наци радиовӗн журналисчӗсен ӗҫӗсене Раҫҫей шайӗнчи конкурсӗнче пысӑк хак панӑ. Шалти ӗҫсен органӗсенче тӑрӑшакансем професси уявне спортри пысӑк ӳсӗмӗсемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Республикӑри ачасен кану лагерӗсенчи тасату сооруженийӗсем тӑвасси, юхан шывсем ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗплетесси, ҫакӑ тата ытти ыйтӑва правительствӑри черетлӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Иван Моторин премьер ертсе пычӗ. Ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелес тӗллевпе республика бюджетӗнчен тӑтӑшах сахал мар укҫа-тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Чӑваш Ен ку енӗпе ытти регионшӑн ырӑ тӗслӗх. Ҫапах та татса паман ыйтусем те пур-ха. Муркаш районӗнчи Шомик ялӗ ҫывӑхӗнче канупа сывлӑх лагерӗсем тӑваттӑ танах. Анчах вӗсенче тасату хатӗрӗсем тивӗҫтерӳсӗр. Ҫавӑнпа та пӗлтӗр «Лесная сказка» лагерьте талӑкне 50 кубометр хӑватлӑ биологиллӗ сооруженисем хута яма май килтернӗ. Республикӑн строительство министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Безруков палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ҫавнашкал объектсене «Березка», «Утес» тата «Солнышко» лагерьсенче тумалла. Иван Моторин премьер пуҫӑннӑ ӗҫе ҫитес ҫул вӗҫлеме ыйтрӗ. Кӗркуннехи тата хӗллехи вӑхӑтра та шыв ҫинче асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Пӑр шӑннӑ-шӑнман хӑшӗ-пӗри унӑн ҫирӗплӗхне тӗрӗслеме пикенет, терӗ гражданла хӳтӗлевпе Чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫӗсен комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑҫал республикӑри шыв объекчӗсем ҫинче 70-е яхӑн инкек пулнӑ, 50 ҫын путса вилнӗ, ҫав шутра тӑхӑр ача. Инкексем ан пултӑр тесен вырӑнти влаҫӑн тӑрӑшарах ӗҫлеме кирлине палӑртрӗҫ. Хӑрушсӑрлӑх ӗҫӗсене пурнӑҫлама вырӑнти бюджетра та укҫа-тенкӗ пӑхса хумалли ҫинчен манмалла мар паллах. Канашлура ҫавӑн пекех ял хуҫалӑхӗпе ҫул-йӗр техникине хӗле хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Игорь Поручиков, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Республика. Республикӑн Патшалӑх Канашне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ яракан ҫырӑва хатӗрлеме пуҫланӑ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ документра влаҫ органӗсен, предприятисемпе организацисен малашлӑхри кӗске тата нумай вӑхӑтлӑхри ӗҫсен ҫул-йӗрне палӑртӗҫ. Ҫырӑва хатӗрленӗ чухне яланхиллех халӑхӑн тӗрлӗ юхӑмсемпе пӗрлӗхсен тата обществӑн ытти институчӗн шухӑш-кӑмӑлне тӗпе хурса шута илӗҫ. Пурнӑҫӑн пахалӑх шайне ӳстерес тесен чи малтанах мӗн тумалла? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ытларах хӑш ыйтусемпе ӗҫлемелле? Сӗнӳсене ҫак адреспа йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар хули, Президент бульварӗ, 10-мӗш ҫурт электронлӑ адрес та ҫырма юрать. E-mail пресс 0 собака кап пӑнчӑ.ру. Раҫҫейре полици ӗҫченӗсен кунне 96-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Эпир пурте чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче обществӑри йӗркелӗхе упракансене, преступленисене уҫса паракансене, наркотике хирӗҫле кӗрешӳ пуҫаракансене, ҫыннӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварас ӗҫре хӑйӗн тӳпине хывакансене тав тӑватпӑр. Ҫак кун паттӑрсен вилӗмӗпе вилсе черетлӗ уява кӗтсе илейменнисене те аса илеҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне чыслӑн пурнӑҫлакансене наградӑсемпе премисем параҫҫӗ. Чӑваш Енре те сумлӑ уява тивӗҫлӗ кӗтсе илчӗҫ. Шалти ӗҫсен органӗсен сотрудникӗсене тата ветеранӗсене чаплӑ лару-тӑрура Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Реформа хыҫҫӑн тӑватӑ ҫула яхӑн ӗнтӗ йӗрке хуралӗ полицин професси уявне паллӑ тӑвать. Ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче 02 службӑра пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ. Пысӑк ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫынсем пакунлӑ ҫынсене ытларах шанма пуҫланӑ-мӗн. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑри йӗрке хуралҫисем вун-вун преступлени тупса палӑртнӑ. Министерство тӗллевӗсем улшӑнман-ха. Регионта «Хӑрушсӑр хула» проект тымар ярса малалла аталанать. Республикӑри хуласемпе районсенче видеокамерӑсемпе васкавлӑ пулӑшу кнопкисен шучӗ те ӳссе пырать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене наградӑсем парса чысларӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисене вара пакун ҫинче ҫӑлтӑр хушнӑ ятпа саламларӗҫ. Шалти ӗҫсен органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнура тӑнӑшӑн, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне ҫутатнӑшӑн пирӗн телерадиокомпание те уявра тав турӗҫ. Професси уявӗ умӗн Раҫҫей Федерацийӗн Шалти ӗҫсен министерствин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем хӑйсене парнеллӗ турӗҫ теме те пулать. Вӗсем волейбол турнирӗнче выляса мала тухрӗҫ. Виҫӗ куна пынӑ ӑмӑртусене пакунлӑ ҫынсемпе пӗр танах патшалӑх ӗҫченӗ вӑй хуракансем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑри вӑй тытӑмӗнче тӑрӑшакансем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн командипе тӗл пулчӗҫ. Пакунлисем тӑхӑр ушкӑна пайланса ӑмӑртрӗҫ. Малтанхи икӗ тапхӑра хыҫа хӑварсан ҫурма финалта вӑй виҫме тиврӗ вӗсен. Унта вара вӑйлисем ҫеҫ Шалти ӗҫсен министерствинче, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗнче, наркотӗрӗслев службинче, таможня постӗнче ӗҫлекенсем тупӑшрӗҫ. Шупашкарти ОМОН спорткомплексӗ халӑхпа лӑках тулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма та тӳрӗсене ҫӑмӑлах пулмарӗ. Пурте пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн юлашки самантчен парӑнмарӗҫ. Финалта республика Пуҫлӑхӗн команди тата ШМРе тӑрӑшакансем вӑй виҫрӗҫ. Чиновниксене полицейскисем 2-0 шутпа парӑнтарса чемпион ятне ҫӗнсе илчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ 1919-мӗш ҫултан шӑп та лӑп ҫак кун Чӗмпӗрти чӑваш учителӗсен семинарийӗн никӗсӗ ҫинче педагогсен курсӗсем уҫӑлнӑ. 1921-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнчен унӑн ҫӗнӗ ячӗ ҫирӗпленет, Чӑваш халӑх пӗлӗвӗн практика институчӗ пулса тӑрать. Ҫак эрнере ытла паллӑ пулӑмсем пирки тӗплӗнрех кун-ҫул утти ярӑмра. 1987 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Ен тӗп хулинчи Карл Маркс урамӗнчи Феликс Эдмундович Дзержинскин бюст палӑкне уҫнӑ, Анатолий Брындин скульптор ӑсталанӑ. 1959 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашра пӗрремӗш хут ялти ӳкерчӗксен галерейи уҫӑлнӑ. Ҫак ялта чӑваш культурипе искусствин паллӑ ӗҫченӗсем ҫуралса ӳснӗ: Моисей Спиридонов ӳнерҫӗ, Степан Максимов композитор, Вера Кузьмина артистка, Хумма Ҫеменӗ ҫыравҫӑ тата ыттисем те. 18 ҫул каялла чӳк уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн йышӑнӑвӗпе Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ ҫӗнӗ хисеп ятне ҫирӗплетнӗ. 1928 ҫулхи чӳк уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Чӑваш обкомӗн ӗҫ хӗрарӑмӗ обществӑлла тата политикӑллӑ журналӗн пӗрремӗш номерӗ ҫутта тухнӑ. 1931 ҫулта чӳк уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Вӑрмар районӗн «Трактор» хаҫачӗ тухма пуҫлать. 1938 ҫултан вӑл «Хӗрлӗ ялав» ятпа эрнере пӗрре чӑвашла тухать. Чӑваш каччисене юлашки вӑхӑтра Раҫҫей ҫарне президент полкӗнче хӗсметре тӑма тӑтӑшах ӑсатакан пулчӗҫ. Кӑҫалхи кӗркунне ҫак чыса Муркаш тӑрӑхӗнчи икӗ пӗртӑван йӗкӗреш ҫамрӑксем тивӗҫрӗҫ. Антонпа Артем Барановсем чӳк уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче салтак тумне тӑхӑнӗҫ. Президент полкне лекесси каччӑсемшӗн ӗмӗтре пулнӑ-и, йӗкӗрешсем инҫе ҫула тухма мӗнле хатӗрленеҫҫӗ? Кремле хӗсмете кайма хатӗрленекен каччӑсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Артемпа Антона мӗн пӗчӗкрен пӗр-пӗринчен уйӑрса илме ҫӑмӑл пулман. Пӗр тӑвансем ҫӑмӑл атлетика енӗпе кӑсӑкланаҫҫӗ, хоккейла выляҫҫӗ, халӗ вара бокс секцине те ҫӳреме пуҫланӑ. Спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн каччӑсем хисеп хучӗсемпе медальсене те тивӗҫнӗ. Пултарулӑх пухмачӗнче вӗсем валли вырӑн та юлман ӗнтӗ. Турнирсенче йӗкӗрешсен спорт пьедесталӗн тӗрлӗ картлашки ҫине тӑма тивет. Ӑмӑртусенче пӗри ылтӑн, тепри вара кӗмӗл медаль ҫӗнсе илет. Ку медаль хоккейпа, ку лыжи, лыжипе. Что там покажи. А куна эпир ҫӗнсе илнӗ первое баскетболпа. Эпир сӑнавӗсенче нумай чухне пӗр-пӗринпе тупӑшнӑ. Кам пӗрремӗш тухать, Хӑҫан вӑл мана ҫӗнтернӗ, хӑҫан эпӗ ӑна ҫӗнтернӗ. Анчах эпир пӗр-пӗрин ҫине ҫиленмен, пӗр-пӗрне пулӑшнӑ. Ҫар тивӗҫне пурнӑҫласси те Антонпа Артемшӑн пӗрле тунӑ йышӑну. Йӗкӗрешсем хӑйсене Кремльти элитлӑ ҫар чаҫне суйласа илни пирки пӗлтерсен пӗр савӑннӑ та, пӗр тӗлӗннӗ те. Тӗрӗссипе каччӑсем тинӗс ҫар флотне лекме ӗмӗтленнӗ. Муркашра пирӗн военкоматра каларӗҫ. Сирӗн здоровьесем лайӑх. Этот конкурс пулать терӗҫ, президентский полка. Унта шутларӑмӑр каймашкӑн. Хулана килӗҫ Мускавран, проверять тумашкӑн президентский полкран. Унта проходить турӑмӑр весь медосмотр. Ҫулсерен Чӑваш Республики Президент полкне 15 ҫамрӑка ӑсатать. Сумлӑ чаҫе йӗкӗрешсем лекнӗ тӗслӗх пирӗн регионта пӗрремӗш хут. Пысӑк савӑнӑҫра ҫуралнӑ кӑмӑл-туйӑма ҫар ҫыннисем те ниҫта пытараймарӗҫ. Чӑваш Республикин ҫар ӗҫ комиссариачӗн Муркашпа Элӗк районӗсемпе ӗҫлекен пай пуҫлӑхӗ Александр Кочуров полковник палӑртнӑ тӑрӑх, Президент полкӗ пирӗн ҫӗршывӑн сӑн-сӑпачӗ. Ҫавӑнпа та кунти хӗсмете каччӑсене уйрӑмах тӗплӗн суйлаҫҫӗ. Ҫирӗпписене, тӳсӗмлисене, ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен тата пултарулӑх. енӗпе хастаррисене. Арҫын тивӗҫӗ – ҫӗршыва сыхласси. Ҫак ламран лама куҫакан халала ачасем тахҫанах ӑша хывнӑ ӗнтӗ. Халӗ каччӑсем ҫара кайма хатӗрленеҫҫӗ. Турник ҫинче ҫакӑнаҫҫӗ, стройпа утма хӑнӑхаҫҫӗ. Артемпа Антон пысӑк хисепе тивӗҫессе шанаҫҫӗ. Кремльти нихҫан сӳнми ҫулӑм умӗнче постра тӑма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ачисем, конечно, ҫуралсан питӗ живой ачасем темелле те. Вӗсем спорт тетпӗр ӗнтӗ, физкультурӑпа питӗ заниматься турӗҫ. Ашшӗ питӗ нумай вӑхӑт ярӗҫ ӗнтӗ вӗсем ҫине. Шкула кайсан йӗлтӗрпе чупма пуҫларӗҫ. Йӗлтӗрпе хам та йӗлтӗрпе чупнӑ та савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек пулсан лайӑх-ха ӗнтӗ ҫав мӗне ҫав президентский полка тетпӗр лексен. Тӗрӗссипе, пӗртӑвансемшӗн ашшӗ ырӑ тӗслӗх. Хӑй Эдуард Баранов моряк. Хӗсметре Севастополь хулинче пулнӑ. Тӗпренчӗкӗсем вара хӑйсен шӑпине ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарасса чунтан шанать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кунсерен кашниех паттӑрлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен халӑха каласа парас тӗллевпе Раҫҫейре улттӑмӗш хут паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ конкурс иртет. Пӗрремӗш тапхӑр республика шайӗнче, иккӗмӗшӗ Атӑлҫи федераци округӗнче, виҫҫӗмӗшӗ Мускавра иртет. Пирӗн ӗҫтешсем Чӑваш наци радиовӗ ҫак сумлӑ конкурсран Чулхуларан ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Раҫҫей МЧСӗн Чулхулари регион центрӗнче хӑрушсӑрлӑх тата ҫынсене ҫӑлас енӗпе «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» Раҫҫей фестивалӗ пырать. Кӑҫалхипе вӑл улттӑмӗш хут иртет. Чӑваш наци радиовӗ ӑна пӗрре те сиктермен. Пирӗн Раҫҫейре тӑтӑшах вот «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» ҫӑлтӑрлӑ ятпа хӑйне евӗрлӗ фестиваль пырать. Кӑҫал вӑл Раҫҫейре улттӑмӗш хут ирттерчӗҫ. Чи малтанах ӑна пӗтӗмлетеҫҫӗ хамӑр республикӑра. Вӑл журналистсем валли кӑна мар, вӑл ҫӑлавҫӑсем пирки те, вӑл пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем пирки те. Унта пушар хуралӗнче ӗҫлекен чи лайӑх ӗҫченсене палӑртаҫҫӗ, чи лайӑх ҫӑлавҫӑсене палӑртаҫҫӗ. Ҫак шутра журналистсене те, ҫак ҫӑлавҫӑсем ҫинчен каласа паракан журналистсене те хисеплесе чыслаҫҫӗ. Республикӑри тапхӑрта пирӗн радио пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Паллах, радио кӑна мар, унта телевидени те хутшӑнать, унта хаҫат та хутшӑнать, унта интернет-изданисем те хутшӑнаҫҫӗ тата ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак республикӑри тапхӑра ҫӗнтернисем, паллах, хутшӑнма тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ хамӑр Атӑлҫи федераллӑ округри конкурса. Унта, шел пулин те, пирӗн радио кӑна кайма тивӗҫлӗ пулчӗ. Радио кайма тивӗҫлӗ пулчӗ те, апла пулин те тӳрех пӗрремӗш вырӑн йышӑнса таврӑнчӗ. Пире чи лайӑх информаци кӑларӑмӗ ятлӑ номинацире пӗрремӗш вырӑншӑн диплом парса чысларӗҫ. «Присягая Родине» портретлӑ интервью жанрӗпе тухакан кӑларӑм кулленех радиоитлекенсене паттӑрсем ҫинчен хыпарлать. Ҫавӑнпа вӑл радиори чи лайӑх информаци кӑларӑмӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Журналистикӑра хӑйне евӗрлӗ ҫакнашкал ӑнлав пур. Вот передачӑна валли хӑйне евӗрлӗ паттӑра суйласа илмелле. Паттӑр тупмашкӑн питӗ йывӑр. Енчен те тупрӑн пулсассӑн передача валли, сан передача ӑнӑҫлӑ, программа ӑнӑҫлӑ пулчӗ тесе калама май пур. Мӗншӗн тесен унтан килет эс темӑна уҫса парасси паттӑртан, унтан килет задачӑна хӑв тӗллев патне ҫитесси, сверхтӗллев патне ҫитесси ҫит килет. Паллах, ҫакӑнтан передача пулса тӑрать ӗнтӗ. МЧСра ӗҫлекенсемпе вот пӗрле килӗштерсе ӗҫлемешкӗн мӗншӗн уйрӑмах лайӑх-ха, мӗншӗн тесессӗн унта ӗҫлекен кашни ҫын хӑйне евӗрлӗ паттӑр. Ҫамрӑксем те аслисенчен юласшӑн мар. Вӗсене Олег Иванович хастартарах ҫак конкурссене хутшӑнса телей кайӑкне шыраса пӑхма сунать. Мускавра раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Эпир те Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ӗҫтешӗмӗрсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш наци телевиденийӗшӗн те ӳсӗмлӗ куҫу. Вырӑсла тухакан «Наобум вӑйӑ» программи ТЭФИ регион конкурс финалне тухнӑ. Вӑл Раҫҫейри чи кӑсӑклӑ виҫӗ кӑларӑм йышне кӗнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Сочире палӑртаҫҫӗ. «Наобум» телекӑларӑм пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Ен наци телевидени эфирне тухма пуҫланӑ. Унта хутшӑнакансен тӗллевӗ алла бомба лексен пӗр тымартан пуҫланакан сӑмах каласа ӗлкӗрмелле. Ҫывӑрса кайса хуравлакан сирпӗнсе каять те вӑйӑран тухса ӳкет. Шоуна Михаил Морозов ертсе пырать. Ольга Салтыкова филолог ятарлӑ рубрикӑра вырӑс чӗлхинче орфографи тата грамматикин правилисемпе паллаштарать. Проект авторӗ Мария Шоклева унччен маларах ҫичӗ ҫул каялла Кучӑмава ача-пӑча кӑларӑмпа ТЭФИ регион конкурсра ҫӗнтернӗччӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарнӑ тӗле унӑн вырӑс тата ют ҫӗршыв искусствисен пайӗ канмалли кунсенче ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Ӑна совет саманинчи Узбекистан ӳнерҫи Павел Беньков ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине халалланӑ. Павел Беньков 19-мӗш ӗмӗрте Хусанта ҫуралнӑ. Петербургра, Парижра аслӑ пӗлӳ илнӗ. Унтан Узбекистанри Самаркандри ӳнер училищинче преподавательте тӑрӑшнӑ. Вӑл унти ҫутҫанталӑк илемне, хуласен хӑйне евӗрлӗхне ӳкерме юратнӑ. Унӑн ӗҫӗсем Мускавра, Ташкентра, Самаркандра упранаҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑннисен йышӗнче Павел Беньковӑн мӑнукӗ Мария Лещинская та пурччӗ. Кӑмӑллӑ тӗлпулӑва романсӑр дуэт уҫрӗ. Вӗсен кӗввисем тӗрлӗ ӗмӗре ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов пӗр вӑхӑтрах икӗ пысӑк пулӑм килсе тухни ахальтен мар терӗ. Республикӑра пурӑнакансем музея час-часах ҫӳресе культурӑпа ҫывӑхланса чуна пуянлатнине палӑртрӗ. Малалла Павел Пеньков паллӑ художник пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, унӑн пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Геннадий Исаев музей управҫи ӳнер музейӗнче паллӑ живопиҫ ӑстине халалласа унӑн ӗҫӗсене пухни пирки каларӗ. Хальхинче вӑл татах ҫӗнӗ ӗҫсемпе пуянланчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Эпӗ вара сирӗнпе паянлӑха сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.